Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina saitun kekelengen kami. I bas minggu enda jumpa ka kita mulihi, lako banci radu ras si renungken Kata Dibata si menjadi bahan PA saitunta i bas minggu enda. Jadi sope denga ipeseh kami arah renungen enda, si pindo gegeh, si dahi Dibata i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. Mindo kal kami tetap perkuah ate Bapa si nemani kami, gelah i bas kami merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitun enda, erlayas kal bahanndu ku bas kegeluhen kami, Tuhan. Dat kami nanamna, gegeh kami tambah, malem ate kami ndalani kegeluhen kami. Berekenndu penampat man kami arah Kesah Si Badia si ngajari dingen si nemani kami. Endam pengarapen ras pertoton i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Saitun minggu enda, sioge erpalasken Kitab Hagai pasal 2, ibenaken ayat 2 seh ku bas ayat 11, bagenda katana. Isuruhna Hagai ngataken man Serubabel gubernur Juda, imam si mbelin, bage pe man bangsa e bagenda, "Lit kam si ngingetsa uga jilena nai Rumah Pertoton e? Uga idahndu genduari? Ma lanai tempa kai-kai pe si genduari e, tapi ola sada pe tumpat ukurndu. Teruskenlah ndahiken dahin e, sebab Aku kap ras kam. Tupung kam ndarat i Mesir nari, erpadan Aku maka Aku tetap ras kam. Genduari pe Aku tetap nge ras kam, e maka ola kam mbiar. Lanai ndekahsa Kuugur me langit ras doni, lawit ras daraten. Kuugur kerina bangsa-bangsa, erta-ertana ibaba ku jenda, maka Rumah Pertoton e dem alu kemulian. Kerina emas ras pirak i doni enda Aku empuna. Rumah Pertoton si mbaru e jilen pagi asa si nai, janah i je Kubereken kesenangen ras dame man bangsangKu. Bagenda me nina Tuhan si Mada Kuasa, I bas wari 24, bulan pesiwahken tahun peduaken kenca Darius jadi raja, reh kata Tuhan arah Nabi Hagai, nina, 'Sungkun imam-imam uga peraturenna enda.'" Endam Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngelakoken PA Saitun i bas minggu enda. Janah sebagai tema si ipeseh man banta emkapen, engkelengi Rumah Pertoton. Syalom man bandu kam kerina Saitun, uga beritandu kam kerina orang tua kami. Pasti luar biasa dalam penyertaan Tuhan. Tetap semangat kerina. Ula lit si ndele-ndele, ula lolah-lolah. Pakeken kesempaten kegeluhenta. Lako banci iembari Dibata kita kerina, gelah turah gegehta guna ndalani wari-wari si ibereken Tuhan man banta. I bas kita ngikuti PA Saitun bas minggu enda, sada hal si ibereken ku bas kegeluhenta emkapen masalah kekelengen. Kita sebagai pengikut Kristus, rusur kal kita berbicara soal kekelengen. Kekelengen kuga nge enda bentukna? Apakah kita engkelengi Tuhan Dibata dengan mewujudkan kita engkelengi temanta manusia? Atau lit ka dampar si deban bukti kita engkelengi sada hal wujud kekelengenta man Dibata? Perjalanan kehidupan bangsa Dibata, i bas ia mimpin bangsa enda, i bas ia ndalani kerina situasi-situasi kegeluhenna, termasuk kita Saitun kerina. Masa-masa kegeluhenndu, sope denga kam Saitun, tahap masa lalu sangat mempengaruhi ku bas kegeluhenndu masa kini. Tentuna, uga enda kam ncidahken kegeluhenndu, bagi kai nina Pak Andar Ismail i bas bukuna Selamat Berbuah. Kehidupan kita, semakin lama kita hidup di dunia ini, masa depan kita lebih terjamin, nina. Uga kita memaknai daripada tulisen Pak Andar Ismail enda? Tentuna kita melihat apa yang sudah terjadi dalam kehidupan kita saat ini. Kesempatenta, masa laluta nggeluh, erdahin, makeken gegeh kengasupenta, seh maka genduari kai ulihna i bas geluhta. Tentu berbeda sada ras si debanna. Lit deba enggo teridah ulihna enda me hasil pencarinku ndube, lit deba seh asa sendah rikutken kecibal kegeluhen si nanamina, seh asa sendah langa lit kai pe si terpepulung. Tapi ula kitik ukur. Ula erkiteken melala enggo lit bas kita erbanca kita meganjang rukur. Tapi kerina kegeluhenta enda mengasihi Tuhan Allah harus kepeken sicidahken tetap i bas geluhta arah si nasa lit i bas kita kerina. Adi sinen kai si terjadi si menjadi renungenta enda. Kai si ikataken Nabi Hagai man bangsa Israel, si ipersingetina bangsa enda, kenca mulih i bas pembuangen nari, mulih ku kutana ndube. Kai kapndu si itatapna i bas kuta e, adi enggo me kapndu puluhen tahun kal tadingken? Enggo terulang. Bangunenna pe enggo enda getem, enggo seri kembali ras taneh e ratana. Erkite-kiteken memang enggo tuhu-tuhu terulang. Kuta kemulihen bangsa Israel, e me Jerusalem. Ngenen kecibal si bagenda rupana la terjeng e ngenca si membuat luka hati bangsa Israel yang sudah dikembalikan ke Jerusalem. Sada hal si erbahanca lanai ergegeh bangsa enda. Tatapna rumah pertoton enggo runtuh, janah nena ka inganna tading, enda ka pe harus ilitken. Sementara gegeh guna ngelitken bangunen e lanai lit. Enda salah sada si erbahanca lanai lit semangat bangsa enda. Bangsa enda mulih ku kutana enggo ka kote mulihi. Padahal keinginan bangsa ini kembali ku bas kuta kemulihen e jadi sada impian kal man bana kerina. Tapi dalam situasi la lit gegeh, la lit kai pe si banci enda ilakoken guna membangun kembali rumah pertoton. Bangsa enda memilih jalan, e me kap, yah, sipekena lebe rumahta, sipesikap lebe rumahta kerina, ncari ka kita gelah sibangun rumahta. Gelah kenca pagi sikap inganta tading, sipapalai ka me enda mbangun rumah pertoton i Jerusalem enda. Enda me tekad bangsa Israel kenca dikembalikan ke tanah air mereka. Tapi kai nina Hagai i jenda man bangsa enda? Sada hal si ipikirkenndu membangun rumahndu secara pribadi, bertolak belakang sekali dengan apa yang Hagai tanamkan kepada bangsa Israel. Nina Hagai, "Ula bage. Ban lebe rumah Tuhan i bas Jerusalem enda. Kuta kemulihenndu ula rumahndu lebe pekena, tapi rumah Tuhan lebe pekena. E lebe persada arihndu, e jadi sada prioritas, e jadi sada pusat perhatianndu. Membangun kembali rumah Tuhan. Gelah Tuhan kembali hadir i bas kegeluhenta, di mana rumahnya sudah tersedia, kita bisa dengan kehidupan yang tulus dan kudus datang ke hadapan Dia, menyembah Tuhan di rumahnya yang kudus, rumahna si badia, si pajekken i jenda." Senina ras turang si kelengi kami, kam kerina Saitun kami. Secara manusiawi memang kita mau hidup kita makmur dan aman dan tentram. Adi langa lit rumahta, si menjadi impian kita adalah uga maka banci rumahku lit, karena itu adalah kebutuhan pokok. Tapi lako banci kita ncidahken kinihamatenta man Tuhan. Ula si nomor duaken membangun rumah Tuhan. Tapi membangun rumah Tuhan adalah prioritas utama. Tandana keleng kel ateta. Nandangi rumah Tuhan e wajib ilitken kai si ibutuhken i je. Si ibutuhken i je emkapen uga perhatianta fokus membangun rumah pertoton. Tandana kita engkelengi rumah pertoton e pe, kai ibutuhken i je perhatian kita. Bagi bangsa Israel dituntut perhatiannya dan kesehatian mereka untuk membangun rumah pertoton. Kita pe i bas jamanta genduari enda, tema nina, engkelengi rumah pertoton. Kita kerina masa si genduari enda, rata-rata enggo lit rumah pertotonta. Amin pe enda secara permanen enggo mejile sikap, lit denga ka ia nompang, nyewa, ruko ras si debanna. Tapi i bas kita engkelengi rumah pertoton e, jadi sada perhatinta ras kerina, kam kerina Saitun. Labo lit kepeken ngadi kita erdahin, memikirkan yang baik, apalagi untuk memikirkan yang terbaik untuk banci silakoken untuk kemulian Dibata. La lit istilah enggo cukup ras enggo selesai. Lit lalap si man pekenen, lit lalap si man bangunen. Uga kita ncidahken kepedulianta, ula sikataken kami enggo lansia, gegeh kami pe labo lit. Kai pe lanai bo ngasup kami ngelakokensa, kamlah si nguda ena, ninta megati. Mari sinen i bas tokoh-tokoh Alkitab, uga Tuhan memakai orang-orang yang usianya sudah di atas 75 tahun. Abraham, 75 tahun. Tuhan suruh, Tuhan utus untuk melakukan misi kai si ikataken Dibata man bana. Sinen uga Musa dipakai Tuhan memimpin bangsanya. Sinen uga Harun usia 83 tahun. Musa pe umur 80 tahun, ipake enda kerina untuk menyatakan, untuk melakukan perintah Tuhan atas hidup mereka. Usia 75, 80, 83. Mungkin kerina kam Saitun kami, usia-usia si bagenda enggo lit kerina bas kam, i bas kategorial Saitun. Tentuna uga mungkin dalam usia seperti ini kami bisa melakukan satu hal, Saitun e pe tetap lit fungsi ras peranndu lako banci menguatkan. Uga kalak si nguda e aktif, sebab kam pe Saitun aktif. Menjadi Saitun itu bukan berarti kita tidak bisa melakukan satu hal apapun. Tapi Saitun dalam lindungan Tuhan, Saitun yang sudah diberkati oleh Tuhan. Amin pe enggo lit si mesui, amin pe enda enggo gegeh kurang. Ingat, Saitun tetap bisa aktif dipakai oleh Tuhan. Saitun tetap bisa produktif, Saitun tetap bisa berbuah di dalam keadaan dan situasi kehidupannya. Masa Saitun, masa Tuhan pakai untuk bisa melakukan sekecil apapun itu, berguna di tengah-tengah membangun keutuhan ciptaan Tuhan, membangun uga Dibata, membangun dirindu, membangun kalak si deban arah kehadirenndu. Jangan pernah Saitun merasa dia tidak berdaya. Sebab i bas kam memasuki usia Saitun, melala gegeh si enggo ibereken Tuhan man bandu. Melala pemikiren si erbahanca lit turah arah kam ide-ide, memunculkan semangat si nguda e, erbahanca kalak si nguda e terkendalikan kehidupanna arah kehadirenndu ras si debanna, termasuk i bas engkelengi rumah pertoton. Melala si man pekenan adina Saitun jeli dan menjelimet ia cermat ngenen rumah pertoton i japa pe kita ringan. Lit saja lalap man pekenan, la lit istilah ngadi membangun rumah pertoton, mpekena rumah pertoton e. Lit lalap si man bangunen, lit lalap si man pekenan. La banci lang kerina kita proaktif dalam hal ini, termasuk Saitun. E maka i bas kita ngorati kata Dibata si menjadi bahan Saitun enda, lit dua si menjadi bahan diskusi. Sada, iogeken kami. Kai nge si gejapken ulihna nanamna adi sikelengi rumah pertoton ras inventarisna? Nanamna emkapen, i jem sinanami Tuhan e tetap nemani geluhta. Tuhan e mereken semangat man banta, Tuhan e masu-masu kegeluhenta. Si gejapken i bas kita peran aktifta i bas kita engkelengi rumah pertoton banci denga kita muat bagin. Karena Tuhan selalu menyertai kita, pas bagi kataken, Hagai ndai man bangsa enda, ula kam mbiar. Ikut kam tetap muat bagin, sebab Dibata tetap nemani kam. Ula mbiar. Em petetap ukur si ibereken Hagai. Bage ka pe kita kerina. I bas kita muat bagin engkelengi rumah pertoton adi banci sidalanken e ulihna pasti malem kel ateta. Mbelin kal kepercayaan ras pasu-pasu Tuhan si aloken, ras kiniulin Tuhan si nemani kegeluhenta. Si nomor dua, kai-kai saja dage banci sibahan tandana keleng ateta rumah pertoton? Adi bangsa Israel ndai ikataken Hagai i jenda emkapen, nina, "Buat baginndu." Terjeng ja kengasupenndu muat bagin, buat baginndu. Sebab kerina kam enggo lit kengasupen ibereken Tuhan. Kita pe bage, ikut kita muat bagin, sicidahken peran sertata i je, siperhatiken, siiah-iahken, sisingetken. Enda dehndu bentuk-bentuk si banci silakoken tandana keleng ateta Rumah Pertoton e. Ras si debanna banci kari tole situriken i bas PA Saitunta minggu enda. E maka i bas kita ngorati Kata Dibata enda Tuhan si mereken gegeh, semangat, kesehaten man banta kerina. Selamat mengikuti PA Saitun, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Pasu-pasu semangat Saitun kerina Tuhan. Pasu-pasu kegeluhenna. Pasu-pasu kininggitenna, peduli terhadap pelayanan gerejandu termasuk Rumah Pertoton. Saitun e orang-orang yang sudah banyak sekali menerima kekelengen Tuhan, e maka ngasup ka ia engkelengi, termasuk engkelengi Rumah Pertoton. Jadiken enda jadi sada penjemba man kerina Saitunndu, i ja pe ringan. Enda pengarapen pertoton kami ku Kam i bas Kristus. Kami reh ku lebe-lebendu. Amin.